Tæknifræði þriggja hálfs árs háskólanám og eftir 3,5 ár útskrifast maður sem tæknifræðingur og það lögvenda starfsheiti. Tæknifræðingar eru mjög eftirsóttir atvinnulífinu og þeir fást ýmist við hönnun, framkvæmdir, stjórnun, eftirlit, svo eitthvað sem nefnt. Með tæknifræðinni þá getur þú mótað svo vel hvað þú vilt vinna við. Mín svona sérfræði sjálfvirkni. Þetta mjög spennandi geiri. Og sérstöð okkar í kennslu mjög góð verklega aðstæð. Það sem að nemendur geta hannað og smíðað það sem hannað. Það engin fyrirstað að hafa ekki stúdentspróf. Því að það mjög gott undirbúningsnám hér við Háskólinn í Reykjavík. Rauði þráðurinn í mínu námi var tengt umhverfismálum. Ég mjög ánægð með HR að gefa valmöguleika á því að velja sér áfanga í þá átt. Það málefnin sem ég brenn fyrir og vera að starfa við hérna líka á Lindri Virnet. Þetta mjög krefjandi nám, mjög skemmtilegt, tímafrekt og krefjandi. Ég fór í þetta af því að þetta mjög praktískt. Maður fær tæknifræði titilinn, leiður búið með BS. Ég búin að vera í starfsnámi á Landsvirkjun síðastliðna 2 mánuði og einsæðastliðna á tæknideildinni. Þannig ég að fá svona mjög krefjandi verkefni hér og mun nýtast mér klárlega í framtíðinni. Við erum að læra að leysa vandamálin út frá verkefnum. Seinast önn þá vorum við að hanna loftmótuhjól. Það mjög eftirminnilegt af því að, já, veist hvernig býrðu við loftmótuhjól? Við prentuðum loftmóturinn og það hefur enginn gert það áður og það gekk. Þannig fá þau svona innsýn í hvað tæknifræðingurinn mun fara að gera. Maður eignast mikla vini hérna af því að maður mikið í hópavinnu. Já, við ferum í vísindaferðir og þú náttúrulega haldir einu svona ársátt í ári sem mjög skemmtilegt. Það mætti klálega að vera fleiri stelpur. Þetta nám býðir náttúrulega upp á marga valmöguleika og það bara góð laun í boði þannig að af hverju ættu stelpur ekki að segja þetta alveg sem strákar. Markmið okkar semst að tæknifræði nám taki mið af þörfum atvinnulífsins hverju sinni. Þannig að nýútskrifaðir nemendur nýtast vel frá fyrsta degi starfi.